kveikja svona byggingin það. Láta fólk sekundu líða. Stendur bara. Stendur ekki hver að skrifa. Hvort þú þetta ekki leikst. Hérna bara, það eru 4 riðlar, það er alltaf liðið sem skrifar næsta leik. Já, tökum ræði. Þið tökum 2 í röð, við þá ekki byrja að skrifa það. Svo takkir þið 2 í röð þá sko. Skrifum sér hérna, það er ekki það, það er 2 í röð eða ekki. Íta. Svo ekki. Þau taka þetta 2 þessum byrja. Ég skal bara skrifa vísna. Svo sjáum við bara tekninni. Þá skrifum við leik 4. Nei, það er bara yfir. Þá skrifum við leik 4. Þá leik skrifar þá Kolla. Eða þær. Það er eins og, það er bara 1 leikur sem það er að skrifa. Já, eða sem fólk skilur mest þegar ég gera það. Er það bara ekki skrifa? Svo yeah, Regina or if they, because they are not paying attention. Are we playing by this or Oscar? Það er ekki það. Nei, bara Hérna. Byrja stelpunum að búla. Það er stelpunum sem byrja. Ladies first. Good.
byrja. Já, þeir náttúrulega ráða einhvern skiptum. Það var bara bekk. Svona. Það má bara skipta eftir hvern leik, sko. Já, ok, ég held að það væri bara alltaf. En náttúrulega, við erum búin að gera.
Óskar 2 er Já, við erum hoppi, já, ég svo. Ég er að færa á staðið í skorður og þetta stíl. Það er ekki lengt til, sko. Já, Það er ekki beint í leik, sko.
Yes, sir.
Vamos. Eu preferi isso aqui. You. Everything 25. Ég get skrifað það hérna.
Strax. Guys. Hvað er næst? Play.
Vi väljer
Sportabikarinn er rétt. Sportabikarinn er komið. Steinn, þú mátt velja. Já, bara teins. Og telst þér svo lög? Fyrir byrja á mér.
daginn. We zetten 46.
Það ekki bara sem næstur í röðina? Jú, en það hann kastaði samkvæmt við það í fjöluna.
var bílum. Það var svo lengi að það var 2 mínútur eftir. Það var alltaf oddaleik. Það var ekki lengur fyrst. Veistu hvað riðil hann mætt? Nei, ekki hugmynd. Hvað riðil hann mætt? 32. Já.
bara touchi hérna. Hannes og Artur Orra, þeir fóru á hann, þeir eru að koma og Frikki skrifar þennan leik. Svo hér, hérna er Jason Wright og Siggi Þóris, Jónsson og Hörður og Hjörtur útskrifa. Marcos, Kolbrún og Þóra, hér og
Nei, það er fest í snúrunum sko. Já, hér. Ha? Jó. Bara með 18 lið, þannig að það er alltaf... Er ekki bara sama röð sem gengur í gegnum leikinn? Ég var að skipta. Já, skipta. Skari, veist þú það? Hvað? Það er alltaf sama röð að megið breyta skrísum. Það má breyta. Má breyta á milli leikja í leikja. Skjæsur. Á ég að spila? Skrifaði það þinn. Þetta bara á leikinn. Papir og... Tens.
Anita. Jag prövar bara.
Sett in.
úr einum. Dabbi lasinn. Sjáðu þess að Dabbi er í einhverjum 320 króna ból. Ingi Armani. Sæði 320 krónur. Já, cirka. Á tenn, nei. Það Að Boss. Á tenn ef við sölum. Já, þetta er eitthvað kínverskt. Flókin. Það er svona. Er það strengur eða? Bara kannski 20. Hvað eru best of 9? Is this best of 9? Do you know? Best of 9? Best of 9. It's gonna be here all day. Yeah. So. Þurfum ekki að setja í sjónvarpið eða? Kíví, þú ert byrjað. Heads. Heads. Heads it is. Búlið. Óskar. Samlu því?
Proszę.
Ja,
Ég er ekki með mínus. Ertu með mínus? Já, miklu. Ertu með 9 mínus? Ég með það. Þú er stóra. Setja leikinn á spjaldi. Jú. Not gonna stand here.